Abang nyolot kali dari tadi. Kayak gini tinggal tarik. Cepat tuh antri ini benangnya. Mana itu rokok? Pakai apa ini? Nah, pakai api rokok aja lah, aku mengentel kali. Mana tidak? Cepat, kawan memancing juga weh. Tidak. Cepat nih. Cepatlah, keburu maghrib. Strike. Tunjukin ikannya dong. Cantik kan ikannya. Detik. Nih, Kamera aja. bongan fish.